Herkese merhabalar. Ağır Siklet Boz kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Anthony Joshua Francis Ngannou maçının yorum, analiz ve tahminiyle sizlerle beraberim. Bu maçı uzun bir zamandır bekliyorduk ve artık kısa bir süre kaldı, 5 gün kadar. Şimdi bu karşılaşmanın ne zaman başlayacağından bahsedelim. Ardından da analizimize geçelim ve videonun sonunda da kendi tahminimi, yorumumu yapacağım. Evet, biliyorsunuz ki bu karşılaşma DAZN'da yayınlanacak. 200'den fazla ülkede. Türkiye fiyatı da hemen şuradan bakalım. 610 lira gibi bir fiyat vermişler. Biliyorsunuz pay-per-view olarak, yani öde izle olarak bu karşılaşmayı satın alıp izlemeniz gerekiyor. Evet, date Friday March 8 demiş. Yani 8 Mart Cuma günü ve eventin başlama zamanı, yani alt kart maçların 3:20 PM UK, yani İngiliz saatine göre 3:20, Türkiye saatine göre de 6:20'de alt kart maçların yayınının başlayacağını söylüyor. Ana maç için ise ring yürüyüşünün 11:10 PM, yani Türkiye saatiyle bu da 2'yi 10 geçe, yani Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece 2'yi 10 geçe başlamasının beklenildiğini bizlere söylemiş DAZN. Tabi karşılaşmanın bu kadar geç bir saatte başlayacak olması aslında normal. Çünkü 9 tane maç var o gecede. Ve en son Roman Fury Martin Swark ağır siklet karşılaşması eklendi. Roman Fury de Cruiserweight'ten ağır siklete yeni çıkmış olacak. Bu maçla birlikte çok önemli bir isim değil, en azından şimdilik. O yüzden analizini yapmadım ama diğer 4 ağır siklet karşılaşmanın analizi de yapılmış olacak bu videoyla beraber. Şimdi dilerseniz önce Francis Ngannou ile başlayalım. Francis Ngannou biliyorsunuz sadece Tyson Fury ile maç yapmıştı ve split decision'la yenilmişti. Ama bana göre bu maçı almıştı Francis Ngannou. Şu an dünya sıralamasında 33. sırada bulunuyor. Kamerunlu boksör ve 37 yaşında, 1.93 boyunda bulunuyor. Anthony Joshua'ya geçecek olursak, Joshua şu an dünya sıralamasında 2. sırada bulunuyor. İngiltere'nin Birleşik Krallığın 1 numaralı boksörü. Çıktığı 30 karşılaşmanın 27'sini kazandı. 24'ünü knockout'la kazandı. 3'ünde mağlup oldu ve birinde de knockout oldu, biliyorsunuz, Andy Ruiz Jr.'a. 1.98 boyunda, 2.08'de kanat açıklığı bulunuyor. 34 yaşındaki İngiliz boksörün. En son Otto Wallin'i referee technical decision'la yenmişti. Otto Wallin'in gözünde, daha doğrusu yüzünde, burnunda problemler olmuştu. Zaten biz analiz videosunda da söylemiştik Otto Wallin'i rahat yeneceğini. Oradan da yine videonun kartını koyarım üstte, oradan izleyebilirsiniz. Evet, gerçekten bu Otto Wallin karşılaşmasıyla geri döndüğü gibi söylenmeler olmuştu. Ama ben daha tam anlamıyla Joshua'nın geri döndüğünü düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Ve zaten bu Francis Ngannou maçının yapılmasının sebebi de bu. Hani Wallin Joshua'nın reputation dediğimiz ününü geri kazanmasını tam manasıyla sağlamadı. Ama Francis Ngannou hani canavar gibi bir adam, yani öyle söyleyelim. Ve işte bu adamı devirirse, onu yenerse herkes diyecek ki ha tamam, yani Joshua geri döndü diyecek. Böyle psikolojik bir anlamı var bu karşılaşmanın. Şimdi tabi bu karşılaşmayla ilgili analizimize Tyson Fury Francis Ngannou maçının kısa bir yorumuyla başlayalım. Burada görüyorsunuz Total Punches, işte Fury Ngannou maçındaki toplam atılan yumruklara buradan bakacağız. Fury 223 yumruk atmış. Bunların 71'inde isabet bulmuş ki %31.8'lik bir oranda isabet oranı. Ngannou ise 231 yumruk atmış ve 59'unu isabet ettirebilmiş. %25.5'luk bir oran. Tabi maç içerisinde bakın 115 jab vurmuş ve
Yani kısa direk. Ve Power Punches da işte vücuda yapılan vuruşlar, güçlü yumruklar. Onlardan da yine 116 tane yapmış. Ama bu Power Punch'ların isabet etme oranı %31.9 iken jab'ların isabet etme oranı ise sadece %19.1. Burası gerçekten çok önemli. Çünkü Fury tamam uzun boylu bir boksördü. Ondan dolayı hani jab'larını isabet ettirmesi biraz daha zor oldu. Ama yine de Ngannou yakın mesafeden çok güzel yumruklar buldu maç içerisinde. Yalnız bazı roundlarda özellikle mesela Fury'yi düşürdükten sonra 1 dakika boyunca neredeyse Fury'yi sadece izledi. Neden hani üzerine gidip de arka arkaya bam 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 böyle kombine yumruklarını sıralamadı. Bunları da tabi boksu yeni öğrendiği için olabilir diye düşünüyorum. Tabi Mike Tyson da yardım ediyor Ngannou'ya bu konuda ama boks öyle sonradan başlayarak başarılı olunması çok zor bir spor. Her ne kadar hani dövüş sporlarından gelmiş olsa da Ngannou gerçekten zor bir durum. Şimdi buradan şuna geleceğim. Joshua son karşılaşmasında biliyorsunuz Francis Ngannou ile yaptığı karşılaşmasında ne yaptı? Jab'larıyla beraber rakibini çok büyük oranda yıprattı. Ve her zaman ben söylüyorum Alexander Usyk 2 karşılaşmasında çok daha güzel bir Joshua gördük. Çünkü birinci maçta Joshua'nın suratına bakın bir de ikinci maçta Joshua'nın suratına bakın. İkinci maçta daha az yumruk aldığını söyleyebilirim. Ve bu ikinci maçtan da Joshua çok büyük şeyler öğrendi. Ve bunları da Otto Wallin karşılaşmasında yine ters katlı bir boksör biliyorsunuz Otto Wallin kullandı. Ve gerçekten benim beklediğim performansı sergiledi Joshua bu Otto Wallin maçında. Çünkü jab'larını çok güzel kullandı. Rakibini zaman zaman kendinden güzel uzaklaştırdı ve şu da önemli bir detay. Rakibi ona geldiğinde böyle geriye çekilip ardından yumruk çıkarması bunu gerçekten ben Usyk'ten öğrendiğini düşünüyorum. Usyk bunu çünkü çok yapıyor. Hani rakibiniz yumruğunu boşa savurduğunda arkasından ona direkt saldırmanız önemli bir detay ve ayaklarını da nispeten Joshua bu Otto Wallin karşılaşmasında da güzel kullandı. Ve hem içeriden hem dışarıdan güzel yumruklar buldu Anthony Joshua. Şimdi bu karşılaşmayla alakalı bu kadar sözden sonra yavaş yavaş hani dünya çapında nasıl tahminler yapılmış oraya gelelim ve ardından da son yorumlarımı ve tahminimi sizlerle paylaşacağım. Evet, son bir buradan bakalım. Karşılaşmanın heavy favorite'ı yani ağır kazanması muhtemel ismi Anthony Joshua tabii ki ve moderate underdog konumunda da kaybetmesi muhtemel rakip durumunda da Ngannou olarak gösteriliyor. Lakabı The Predator, Anthony Joshua'nın ise AJ. Evet, buradaki istatistiklere yine baktığımız zaman 34 yaş, 37 yaş, işte kilolarını tabi daha bilmiyoruz ama işte tartı olduktan sonra sizlerle onu paylaşırım. Burada tahmini yani son karşılaşmalarından kiloları verilmiş. 113.9 kilo AJ ve 123.4 kiloda Ngannou. Ngannou bir 10 kilo daha ağır yani. Ve boyları 1.98'e 1.93. Kanat açıklıkları da 2.08'e 2.11. Hemen hemen yani buradaki istatistikleri birbiriyle aynı. Uzunluk olarak tabii ki. Ağırlık olarak Ngannou çok ağır bir boksör. Evet, dünya çapında 296 tahmin yapılmış ve bunların %53'ünde Joshua alır demişler. Ngannou alır diyenlerin ise sadece %47 olduğunu görüyoruz. Ama önemli bir detay. Bu %47'lik dilimin %84.7'si Ngannou kazanırsa bu karşılaşmayı knockout'la kazanır demiş. Joshua kazanır diyenlerin ise %71.9'u Joshua'nın bu karşılaşmayı hakem kararıyla, sayıyla, puanla kazanacağını söylemişler. Evet. Şimdi bu karşılaşmayla alakalı ben kendi tahminime ve yorumuma geleyim. Evet. Şimdi Joshua gerçekten son maçında çok iyiydi.
ve son gerçekten bir sene içerisinde de yanılmıyorsam 3 maç yaptı. Çok aktif bir boksör. Bu açıdan avantajlı bir konumda. Ve gerek eski jenerasyon gerek yeni jenerasyon, yani eski jenerasyon dediğim Klitschko'yla karşılaştı. Yeni jenerasyonda da Usyk'le maç yaptı. Yani hem eski hem yeni boksörlerle maç yaparaktan çok büyük bir tecrübe kazandı. Francis Ngannou ise sadece ağır siklette bir karşılaşması var. O da Tyson Fury maçı. Gerçekten çok iyi maç çıkardı. Bana göre bazı roundlar tutuk olsa da yine de ben Fury'yi yendiğini düşünüyorum. Tabii Fury'yi düşürdüğü roundda da özellikle Fury'nin yumruk aldığı zaman o suratındaki yumruğun etkisi gerçekten bize Francis Ngannou'nun ne kadar güçlü yumruk vurduğunu gösterdi. Francis Ngannou bu karşılaşmada Fury ile yaptığı karşılaşmada, yani şöyle söyleyeyim, içeriden ve dışarıdan yumruklar vurmaya çalıştı ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki uzaktan yumruk isabet ettirmekte oldukça zorlandı. Tabii Fury'nin boyundan dolayıdır bu da. Ama şöyle de bir detay var. Francis Ngannou maç içerisinde kesinlikle yorulmadı. İşte jablarını az vurmasına rağmen yakından çok isabetli yumruklar vurabiliyor. Burası ayrı bir parantez açıyorum. Yakından güzel yumruklar vuruyor. Ve jablara karşı Francis Ngannou neredeyse bütün jabları yedi. Zaten Fury'nin jab oranının yüksek olmasının sebebi de bu. Ve Fury'nin vurduğu sert yumruklara karşı güzel bir direnç gösterdi. Fazla böyle dengesi bozulacak bir durumda olmadı. İlginç bir şekilde. Maç içerisinde yorulmadı. Ringi güzel kullandı. Ama gerçekten bazı roundlarda çok tutuk kaldığını ben düşünüyorum yine de. Joshua ise baktığımız zaman son maçlarında gerçekten çok böyle ayaklarını güzel kullandı. Hızlıydı. Rakibini güzel analiz ederek, iyi çalışarak karşılaşmalarına geldi. Bu karşılaşmaya da ben yine öyle geleceğini düşünüyorum. Ve ters kart bir rakip olan Otto Wallin'i de çok rahat bir şekilde geçti. Ve yavaştan tahminime geleyim. Benim tahminim Joshua bu karşılaşmayı ilk 6 round içerisinde, zaten 10 roundluk bir karşılaşma olacak. İlk 6 round içerisinde knockout'la kazanacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bana şunu sorabilirsiniz. İşte dünya çapında Joshua genelde hani puanla kazanılır diye söyleniyor. Sen nasıl hani Joshua knockout edecek diyorsun diye soracak olursanız, Fury Ngannou karşılaşmasında bence yeterince iyi hazırlanmadı. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ve Ngannou maç içerisinde aslında çok fazla açık verdi. Öyle Ngannou'nun savunmasının çok iyi olduğunu ben düşünmüyorum. Neredeyse bütün yumrukları aldı. Sadece dirençli, dayanıklı bir boksör olduğu için düşmedi. Bu kadar açık verilmesi Joshua'ya karşı çok büyük bir zafiyet olacaktır. Ve Joshua bu açıkları değerlendirecektir diye düşünüyorum. Ve Tyson Fury maçta çok ama çok yavaştı. Bunu da söyleyeyim. Hatta yabancı bir boks yorum yapan kanalda Fury's legs gone diyordu. Yani Fury'nin ayakları gitti artık. O ayak hareketleri, fentlerini düzgün yapamadığını, yavaş kaldığını zaten maçta görmüşsünüzdür. Kısacası Ngannou çok yavaş bir rakibe karşı gerçekten hani uzaktan isabet bulmakta, jab vurmakta çok ama çok zorlandı. Sadece yakından yaptığı yumruklar etkiliydi. Joshua bu karşılaşmada nasıl dövüşecektir? Onu da söyleyeyim. Joshua bu karşılaşmada uzaktan dövüşecektir. Ama uzaktan vurduğu isabetli yumrukların yanında Joshua çok güzel bir şekilde uppercut vurabiliyor rakibine. Bunu hem Usyk maçında görmüşsünüzdür, hem de son yaptığı 2-3 karşılaşmada yine görmüşsünüzdür. Ve ben şunu düşünüyorum.
İlk roundlarda Joshua jablarını kullanacaktır. Rakibini yıpratacaktır. Uzaktan dövüşecektir ama 4. round ve sonrasında Ngannou'ya artık uppercut ve kombinelerini kullanacaktır. Joshua ikili kombinasyondan daha fazlasını vurabiliyor. Üçlü kombinasyonlar da vurabiliyor. Bunları yine nispeten Otto Wallin maçında da gördük biz. Bu kombinelere karşı Francis Ngannou'nun ben bir şey yapabileceğine inanmıyorum. Her ne kadar Mike Tyson onu çalıştırmış olsa da neticede boks öyle sonradan öğrenmeyle fazla başarılı olunabilecek bir spor değil. Evet, yani kısacası şunu söyleyeyim ki Francis Ngannou kendisine şu açıdan güveniyor. Evet, yumrukları güçlü. Joshua'nın çenesine isabet ettiririm, onu düşürürüm gibi bir kafa yapısında, ama Joshua ben savunmasının daha iyi olduğunu düşünüyorum. En azından Usyk 2 maçından sonra ve Francis Ngannou'ya kolay kolay yakalanmayacaktır diye düşünüyorum. Bu karşılaşma gerçekten önemli olacak Joshua'nın ve Ngannou'nun kariyeri açısından. Joshua karşılaşmayı kazanırsa, ki bence knockout'la alacak. Az önce de söyledim. Çünkü kafası sabit değil. Kafası da hareketli artık. Anthony Joshua'nın. Ngannou'nun dolayısıyla yumruk isabet ettirmesi oldukça zor olacaktır. Evet. Tekrardan tahminimi söyleyeyim. Joshua yine bence 5-6 roundda 4-5-6, yani bunlardan birinde Francis Ngannou'yu knockout edecektir diye düşünüyorum. Sizlerin düşünceleri neler? Bunları da lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz bu Joshua Ngannou gecesinin sonuçları şeklinde analiz videosu, reaction olacak. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.